Gaza Israel na Chathariba action sing Masa Ngakthokchabadagi Helle. Gaza Israel na Chathariba military action sing Masa Ngakthokchabadagi yamna Helle haina ngarang China gi foreign minister Wang Li na phongdokre. Top Chinese official asina Israeli government na Gaza gi miyambu pulap oina China phanganabagi thawong lepkadabani haina su phongdokre. US ki Secretary of State Antony Blinken na phone tawraktuna mahaka wari sanakibada Beijing na Israel Hamas ki conflict adu hena chawba lan ama oirakadabadagi thingnaba honabada cooperation pinaba hairakiba matung mathangi numita Wang Li na wafam ase phongdorokhiba nei. Chinese Foreign Ministry na thadorokpa cherol amagi matungin na mahakna wafam sing asi haukiba thangja numita mahakna Saudi Arabia ge mahaki lengmanaba Prince Faisal bin Farhad ka phone da wari sanabada phongdokhiba nei. Wang Li na Saudi Foreign Minister da phongdokhiba da party pumnamak na conflict ki fiba madu hengarangadaba thabak thawong amata paikhatloidabani amasung yariba makai thuna wari sananaba honagadabani. Chinese State Broadcaster CCTV ge matungin na Chinese envoy Jai Jun mathangi chayolda Middle East da khongchat ama chatuna Israel Hamas ki conflict adu loisinaba ceasefire ama puraknaba amade peace talk sathanaba honaraganei haukiba irai numita Chinese Foreign Minister asina Israel Palestinian conflict adu laikhai tanabagi achumba lambida state anigi solution thabak ton thokpa amade yamna thuna peace talk makha sathaba asina oigani haikhibanei. Thakiba matam loikhibadage Israel gi forcing na ground da landa chathanaba political gi ayaba ngaire. Gaza gi awang thangba sarukta leiriba miyamna mafam adu thadoknaba pikhiba pung ahum gi matam haukibaga loinana Israeli Defense Forces na ground offensive chathaba yanabagi political gi oiba ayaba pirakpa ngairi haire. Israel da thomjin khibada chawna senaba Hamas ki top commander air strike da sire. Israel da thomjin duna Kibut Janirim ge mihat sing chathabada chawna senariba Hamas ki top commander ama ngarang Israel gi air strike da sire haina Israel Air Force IAF na cherol ama da phongdorok le